adlaw ken ka madamang agdengdengeg gawen no mangbuy-buya iti programa tayo ita daytoy Sagada MDRRMO on air. Sagot kanyam ti gobyerno lokal ti Sagada, babaen iti opisina ti MDRRM ken ti Radyo Sagada. Naipatangatang iti kalkalpas nga episode dagiti nainsigudan nga pakailasinan wenno early warning systems kastamet dagiti kaugalian ti Sagada kasilpo kadagiti bagyo wenno didigra. Daytoy ket nakadwayo ni Manong Yu Arafi dita nga episode. Ket ngarod ita nga episode ket talantanak met no anya ti kagagapu ti napipiksa a bagyo iti maudi a paset ti Tawen. Siak ni Gwen amang ipadanon kanyam iti nasao a topiko. Karaman metla ti panang sirip kadagiti tignay a mabalin nga iaramid sakbay madama ken kalpasan ti bagyo. Palagip kapagayam mapadpadaanan ti panagsangpet ti bagyo a Pablo no sa dinno ket iti kaudyan nga update ti pag-asa daytoy ket dumalan iti amyanan a Luzon nang runa iti paset iti Region 2. Denggen tayo nga road daytoy sa niweng akas sa liwliwa tayo sakbay tayo nga sumurak iti panangtalantan ditoy nga topiko. Okay, so back to our program. Dito sa Sagada MDRRMO on air. Ket garod ko nakita ta ti topic tayo ket dagiti makagapo iti kinasiglat dagiti bagyo iti maudi a quarter ti Tawen. Ikang runaan a rason no apay a kelaat at tumapog ti bagyo iti Pilipinas nang runa manipod iti Oktubre, Nobyembre, Disyembre ket daytoy agtultuloy a panagpudot ti danum iti
mad-adu apan nakabalin ti panagbaliw ti klima wenno ti kanayon tayo nga ibagbaga nga tungtungan iti climate change. So daytoy napudot adanom iti taaw no ket ti bagyo ket alaen na ti enerhiya na manipud iti napudot adanom ti taaw. Masapol nga 26.5 degrees Celsius wenno 80 degrees Fahrenheit wenno nangat-ngato pa iti kinapudot na. Imagine nyo dayta ket halos temperatura iti fever ano iti ngani malpas ti tawen ditoy Western Pacific Ocean isu daytoy ti nakapalikmot iti Pilipinas apo ano itong Pacific Ocean isu nga kunatayo previously iti redo mga episodes iti Sagada MDRRMO on air nga archipelagic ti Pilipinas wenno tapalikmutan iti Pacific Ocean. May saa nga kagagapo no apay nga pasaray ti bagyo nga marikna ti pagilyan. Ket nga rod daytoy nangato a temperatura wenno nabara nga temperatura gapu ta inurnong na ti init iti entero a panahon ti kalgaw wenno summer. No iti dadu mga paset iti lubong ket summer ti September, August. So, dayta nga kinapudot ti summer, tinang papudot metlaeng iti temperatura ti danom iti taaw nga isumot ti kagagapo nga mabukel dagiti bagyo. Yan. So, daytoy kinapudot ti danom iti taaw ti mangpapigsa kadagiti bagyo. Tapno agbalin nga super typhoons wenno agbalin nga agsasaruno nga bagyo mamingsan pay ket aggigitan. Okay, so dayta ti mo na nga kagagapo maikadwa daytoy panagbaliw ti dalan ti bagyo wenno daytoy track ti bagyo ano iti naganan iti katengaan ti tawen ti masansan adalan dagiti bagyo ket agbaliw nga agpaabagatan ken agpalaod iti maudi nga kaset. So adda ti permanente gamin nga awagan da nga high pressure area iti Pacific Ocean. So ditoy high pressure area ti mangidurun iti easterlies ken daytoy maawagan met laeng nga trade winds tapno iturong na dijay bagyo na usually no ditoy Pilipinas ket landfall nga rod wenno dumalan iti Visayas ken Bicol region. Sakbay nga agpangato iti amyanan nga Luzon nga isumot ti ayan ti region Cordillera. Ti maikatlo a kagagapo kapagayam ket daytoy panagpapigsa ti panagpudot metlaeng iti taaw gapu iti climate change. Daytoy panagpudot lubong ket pinarwar na ti nagpipigsa metlaeng bagyo. Ti kinangato ti sea surface temperatures ket mangted iti adu nga enerhiya wenno thermal energy amang palubos kadagiti bagyo tapno kellaat a pumigsa ken magun-ud na ti nadadagsen nga panagtudo. So nutungtungan ti climate change apo katan tayo nga basta-bastaan amok daytan nabayag daytan nga tungtungan dayta global warming nag-adu ti negatibo nga epekto na iti biag sanikwa ken pangkapyagan daytoy marikrik na tayo ita nga global warming na isu ti madama a kabubuya ti climate change. So amin kuma basit wenno dakkel nga banag nga mabalin tayo nga itulong tapno haan pay nga kumarkaro daytoy climate change ket iaramid tayo
puma. Lagi pun tayo apo dati-dati ket ti maximum signal, wind signal no ada bagyo ket signal number 3. O ngayon, marikrik na tayo ti signal number 5. Wano daytoy da super typhoon. So, anya ba dagiti mabalin tayo nga rod nga aramiden laksid kadagiti contribution tayo nga babasit wenno dadakkel kasilpo iti tapnuhan pay nga kumaro ti climate change, no? So tungtungan iti bagyo anya ti aramiden sakbay nga umay ti bagyo. Iti English apo kunada nga mitigation measures, pre-landfall no iti English na. So napardas panang ipakaammo no anya dagiti information mainaig iti sumangsangpet nga bagyo. Kaya masapol apo nga naka-monitor tayo iti pag-asa daytoy Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration. Dayta ti kayat asawen ti pag-asa. Always monitor no anya ti updates manipod iti pag-asa. Syempre, our local DRRM offices, iti probinsya, kastamet iti munisipyo, ket kanayon nga agirwarda met laeng iti advisories. So, always monitor these advisories. Ikadwa, kasapulan nga natalged dagiti balay tayo, dagiti balay ti taraken tayo, sigurado tayo nga napiksa dagita nya kitaan baka adda dagiti atep nga hanga na ilansa nga usto dita baka paypayakpak mabalin nga itayab na dagita ken agbalin nga flying objects nga makaitunda pay laeng iti peggad kada tayo iti dadto mga tao wenno kadagitoy the properties anya mabalin nga dati mabetak na dita nga sarming ti balay ti kaarubam wenno lugan nga kasapulan nga dumalyasa ti kalsada ket tamaan dagitoy the flying objects. So check your homes and secure dagitoy da mabalin nga baklasen wenno ikaten ti bagyo. Same thing met laeng apo kadagiti daduma met laeng nga us-usar nga adda dita naglikmot ti babalay anya ikaten dagitan nakapatong laeng pieces of sisim nga mabalin met lang nga itayab ti umay nga bagyo. May kadwa no kasapulan nga ag-evacuate amuyo nga dijay pag nanaedan yo wenno dagiti ayan dagiti taraken yo apo ket saan nga natalged at nasawen no diti Cordillera mabalin nga dalapusen ti landslide, mabalin nga dalapusen dagiti danom nga rumagragasa di takarayan ken wawaig iyakaryo isudan. Wenno ag-akar kayon sakbay pay laeng nga pumigsa ti bagyo. Dijay angin na dijay tudo dayta nga bagyo. May katlo syempre, sagsagana, dagiti da offices tayo, kas pagarigan ti MDREAM, kan iti MSWD, tapno, adan ti mabalin nga usarin nga dagus nga agresponde, no adda dagiti kinakasapulan nga respondean. For instance, iti MSWD kan LGUs, ket nasken nga isagana dati relief goods, ti danom, ti rescue equipment, ti gasolina nga usaren no mamadamdam brown out an nga makapump dagiti ta gas stations ti gasolina wenno krudo nga usaren dagiti lugan tapno makaresponde wenno dagiti water pumps tapno ikaten ti danom kadagiti flooded areas. So MSWD will prepare, same with our other local government units. Pero syempre apo, iti panagsagana kadagiti ramit, iti panawen nga adagarod dagiti mangkasapulan, iti suporta, ket nangruna nga ikonsidera tayo met dagiti kasapulan,
ti maawagan nga vulnerable sectors. Sino dagitoy vulnerable nga sectors? Siyempre dagiti ubing, dagiti anak tayo, nang runa dagiti babies, no? Ano maladaga. Kastamet apo dagiti babae, they are also considered as vulnerable isnan ikumpara kadagiti lalaki. Our senior citizens and persons with disabilities wano differently abled persons isagana dagiti kasapulanda no ada dagiti agas i-check yu apo baka may nga tableta tinabati paano kung wala palang supply sa mga pharmacy. So be sure na adda dagiti agas nga kasapulan dagiti the vulnerable sectors tayo. Dagiti kasapulan da nga ramit, kas pagarigan, tinapudpudot nga kawas, dagiti ules, sa bali, di jay pigsa ti bagbagi tayo. No ikumpara tayo kadagiti babies, no ikumpara tayo kadagiti senior citizens. And syempre, dagiti kanayon nga ipalpalagip, ti